The green parakeet, Psittacara holochlorus, green conure or Mexican green conure is a New World parrot. As defined by the International Ornithological Committee, IOC, it is endemic to Mexico, but see the taxonomy section for more. The green parakeet was for a time placed in the genus Aratinga as a holochlora, but from about 2013 has been in its present genus Psittacara. Its taxonomy is otherwise unsettled. The IOC assigns it two subspecies, the nominate pH, holochlorus, sclater, PL. 1859, and pH, brewsteri, Nelson, 1928. The American Ornithological Society, AOS, and the Clements Taxonomy add pH, rubritorki, sclater, PL, 1887, which the IOC treats as a separate species. The red-throated parakeet, BirdLife International's Handbook of the Birds of the World accepts rubritorki as a species but includes pH, brevipes, Lawrence, 1871, and pH, strenus, Ridgway, 1915, as subspecies of the green parakeet. The IOC, AOS, and Clements treat those two taxa as separate species, the Socorro parakeet and Pacific parakeet respectively. This article follows the IOC two subspecies model. The green parakeet is 28 to 30.5 centimeters, 11 to 12 in, long and weighs about 230 grams, 8.1 ounces. The sexes are alike. Adults of both subspecies are generally green that is paler and yellower on their underparts. Their cheeks and throat have variable amounts of red speckles. Their underwing covers are yellowish green and the undersides of their flight feathers and tail are olive yellow. Their iris is orange-red surrounded by bare pale beige skin, their bill horn-colored, and their legs and feet brownish. The subspecies pH, brewsteri, is overall somewhat darker than the nominate and has a slight glaucous cast on its head. The nominate subspecies of the green parakeet is found naturally in eastern Mexico from Nuevo Leon and Tamaulipas south to Veracruz. The subspecies pH, brewsteri, is found in the northwestern Mexican states of Sonora, Sinaloa, and Chihuahua. In the United States, the species is established in the lower Rio Grande Valley of Texas. That subpopulation's origin is unknown but could be derived from introduced individuals or by natural dispersion. Sightings in California, Florida, and New Mexico are believed to be of escaped or released cage birds, and the species is not on those states' lists. In its native range, the green parakeet inhabits semi-open landscapes including deciduous woodland, gallery forest, and scrublands. It shuns humid lowland forest and is typically found at elevations between 500 and 2,000 meters, 1,600 and 6,600 feet. In Texas it is also found in cities and towns. The green parakeet is non-migratory but makes local movements in response to food availability. The green parakeet's diet has not been fully documented but is known to include seed and fruits. It can be a crop pest. The green parakeet's breeding season has not been defined but appears to include at least January to April. It nests in tree cavities, caves, and cliff faces. The clutch size is 4 eggs. The incubation period is thought to be 23 days. The time to fledging and details of parental care are not known. La cotorra verde, Psittacara holochlorus, cotorra verde o cotorra verde mexicana es una cotorra del Nuevo Mundo. Según lo define el Comité Ornitológico Internacional, COI. Es endémico de México, pero consulte la sección de taxonomía para obtener más información. Género actual Psittacara. Por lo demás, su taxonomía no está resuelta. El COI le asigna 2 subespecies. La nominada PH. Holochloro, Esclater, PL, 1859, y PH.
Brewsteri, Nelson, 1928. La Sociedad Estadounidense de Ornitología, AOS, y la taxonomía de Clements agregan pH. Rubritorquis, Sclater, PL. 1887, que el COI trata como una especie separada, el periquito de garganta roja. El Handbook of the Birds of the World de BirdLife International acepta Rubritorquis como especie, pero incluye a pH. Brevipes, Lawrence, 1871, y pH. Strenuus, Ridgway, 1915, como subespecie del periquito verde. El COI, AOS y Clements tratan a esos dos taxones como especies separadas. El periquito del Socorro y el periquito del Pacífico, respectivamente. Este artículo sigue el modelo de dos subespecies del COI. El periquito verde mide de 28 a 30,5 centímetros, 11 a 12 pulgadas, de largo y pesa alrededor de 230 gramos, 8,1 onzas. Los sexos son iguales. Los adultos de ambas subespecies son generalmente de color verde, más pálido y amarillo en sus partes inferiores. Sus mejillas y garganta tienen cantidades variables de motas rojas. Sus coberteras subalares son de color verde amarillento y la parte inferior de las plumas de vuelo y la cola son de color amarillo oliva. Su iris es de color rojo anaranjado rodeado de piel desnuda de color beige pálido, su pico es de color cuerno y sus patas y pies son de color marrón. La subespecie PH. Brewsteri es en general algo más oscuro que el nominado y tiene un ligero tono glauco en la cabeza. La subespecie nominal de la cotorra verde se encuentra naturalmente en el este de México desde Nuevo León y Tamaulipas al sur hasta Veracruz. La subespecie PH. Brewsteri se encuentra en los estados del noroeste de México, Sonora, Sinaloa y Chihuahua. En los Estados Unidos, la especie está establecida en la parte baja del Valle del Río Grande de Texas. Se desconoce el origen de esa subpoblación, pero podría derivarse de individuos introducidos o por dispersión natural. Se cree que los avistamientos en California, Florida y Nuevo México son de aves de jaula escapadas o liberadas y la especie no está en las listas de esos estados. En su